Bragor, what is puberty right? Well, in fancy, we say that Bragor ye akamfa mambra, wa ye zipeja honambamba, we du hon mpinin fedo, ko mpinin yemu. Afe so, Bragor ye amanza, wa ye ma mesiamba, zichrede, waso awar. Ma yɛhwɛ ndzɛmba sɛ wɔregor mbamba binom bra wohia ana wɔagor hɔn bra wɔ akanmanim. Wɔn na wɔdzidzi ahondze, amoasen, atam, ntuhu, sapɔw, sradze, powder, asesegua, nkyirefua, bayer, ngo, nkyin, moko,